Gníomhaíochtaí muid iarúisteach ar Seisiún beagnaí difriúil na ceann a dtí go dtí seo. I dheonn beag muid bandúsa as meachain tagamsa ná 5 kg bheagam. Mar bhfuil meachain mar sin agat mála is féidir leat rudaí ar nús cánaí a úsáid mar seo. Cánaí seo. Nó mar bhfuil cánaí agaí is féidir í bháil de leis úsáid. Ní was gur go ráchrú leis an meachain, so rud a bit suas go dtí 5 kg na te sin iontach. Nis na gníomhaíochtaí inniuh be muid iarúisteach ar álu na cosmáin agus an sin seachtaí darachán be muid iarúisteach ar plank ar an tíomh. Ar an tíomh is plank ar meachain na láimh agus arm muid ag 2 second. Agus an sin an cineál be muid ag grúsús na gúlaí agus an cearúán be muid ina gná plank ag tarrant suas an meachain. Nus gach fi seán eile chuinnig í súla géir an bhí seán go bheiceú bhúte na gníomhaíochtaí i gceart agus be muid gobar é tríomhálta agus nó bháin sos éit na bátaí sin. Inis ar réileinsteach go dtí gníomhaíochtaí amátaíochtaí agus sinne an álu má sibh. Gníomhaíochtaí tá muid ag álu tin cinnte go do riam díreach má sibh. Gníomh ifir a dó plank ar an tíomh leis an meachain suas díreach má sibh. Gníomh ifir a trí tá muid thíos ar leabhlún ag brúsús do na gúlaí. Gníomh ifir a ceathair go lá plank ag tarrant suas an meachain má sibh.
Gníomhaíochtaí tá muid ag áú den cinnte go do riam díreach má sibh. Gníomh uimhir a dó pleanc ar an taobh leis an meachain suas díreach má sibh. Gníomh uimhir a trí tá muid thíos ar leabhlún ag brúsúas do na gúlaí. Gníomh uimhir a ceathair go lá pleanc ag tarraingt suas an meachain má sibh. Gníomhaíochtaí tá muid ag áú den cinnte go do riam díreach má sibh. Gníomh uimhir a dó pleanc ar an taobh leis an meachain suas díreach má sibh.
tá muid thíos ar leabhlún ag brúsús do na gúlaí. Gníomhaíochtaí ceithir, go lá plank ag tarn suas an meachain. Má sibh. Má sé bhí na bhharrte mit an obair, Tás bhfuil máid taine leis sin. Cuinnigh í súil ar leanach Facebook glór na léal, agus leanach YouTube glór na léal, chun níos mó gníomhaíochtaí mar seo á. Má sibh, gur maithfí agus fágadh Íslam.